Tuan ni, lang sini. Lama ka suka? Seng pasta ni sini gari orang serai school khana ni phai mani pasta ni sini gari phai orang sukrubai tabot gari tolawat duljak tongko tabo boni o gari phai jisibe gari phai tise botlang meko kunu tise meko sini yo serai no naharo meko Gari tolak. on magai ceng gari tak bolok khayo gari tola tabo borok tongko tabo thang nai biasa saya khai ceng tak gari bolok khai nai sini je borok mai asok sini je botol asa ceng gari bolok khai tak tone dai Mau jagan mung tamo? mo jagare bung uncol simal tikoromo Gari tolak serai dong ko. gari tola o serai tongko Bokla sapuri. bo class 8